Eesti vasakule, järgmise meelde. Aga mis on meil kuu kõiguses? Arvan, et ta vee ei tule. Püüame vee. Akna laua peale.
mine tea, mõni sobige, sabe. Jõulu kinki täis ka. Eks ole? Nii. Jõulu saabas või? Haas, siin on väga või. No mine tea, äkki jõulu panna sop ka igaks õppe. Saab saabas ja sop ka täis. Nii, lapsed, kas te olete kõik palju lastele lapsed? Aga, kas te kooli ka tahate minna? Jaa! Aga miks te kooli tahate minna? Mina! Sina ei saa, ma ei saa ära saada. Sina ei saa ta, tead kelleks? Ma ei saa prouvaks. Või saa väga tahada? Aga no, selleks on meil mingi tee. Nii, aga, kas kelle, mille, vaad, mis sa tahasid öelda? Ei kuule. Võtte lovasti, julge. Kas keegi sportlaseks saab saada? Kõik sportlaseks? Kes on teie? Kes ei oska põdra maja laulda? Ei oska. Juhu oska. Nii. Aga kuidas laulab see põdra maja? Tuleb ja sarvi näidata. Tuleb püssi näidata, tuleb jooksu näidata ja mis iganes, eks ole? Nii, kõik laulame ja tegutseme!
Aitäh! Opa!
Aitäh!